Tayyip kerîme, roşt. Olvozê delal, ma bi xêr, sonde sima xêr bo. Pîr Mahmut, ti xêr ama? Orta xêr de ve, sonde sima xêr bo. Çitur ya, rind a? Haq rajî bo, oxirê sima çi bo. Ma rind be. Hata nika, hata ardo êndî. Ewro tenena semt o sena. Semt o, yakışıklı ez xora ma. Olvoza delal, ma ewro onca virênu ser o qesey keme. Ap Mahmut tertele Zazu ser o zof çî zoneno. Wazeme ke tayê mesele tertele Zazu de ke verdo, a mesele biyarime sima vîr. Ap Mahmut, Pîr Mahmut, avê naye meraq kon. Yanî sima, cencenîye sima de, sima kî kokimino herhalde pers kerdene. Ha, tertele, tertele Dersim, tertele. Ma rê qesey kerdene yine ya. Ya. Çitur qesey kerdene, se vatene? Uza ra sifte bikerime. Valla Uşênî, ma ke toa pers kerdene, yine zof cewab rind ma nêdêne, vatêne, sima misenê se kenê, vatêne, toa sonê hêfo cênê. Amê vêrd ra şî. Vatêne, sima xo rê ke bese kenê şêrê biwanê. İlim bilim bimisê. Se kenê, vatêne, öyle bir zulüm gördük, geçti gitti ma ra, vatêne. Vêrd ra şî. Ya, peki sima çi qesey kerdene, çi pers kerdene ke nîya vatêne? Tabii ma meraq kerdêne. Sima Herbe Rûş de se kerd, tertelê Zazo de se kerd, tertelê Mazgirdî se kerd, dewlete çike bîye, sima kam bî, sima çi wastêne, dewlete sima ra çi wastêne, ma tayê çi pers kerdêne. Herhalde yine nêwastêne ke ma de qesey bikerê. Ta çi ma de qesey nêkerdêne, her no tenga ke yine dîya vatêne, ma dîya sima mevênê. Kara gündür, geldi geçti vatêne, amê vêrd ra şî. Yanî a qese mi rê zof giran ame, hanî vato ya, sona hêfu cêna. A qese mi rê zof giran ame. Ya, tabii ki mana de çi tey esto. Pers kena, se kena, tabii acı bir gündü. Onun için onlar hatırlamak da istemiyordu. Bizim bilmemizi de istemiyorlardı. Hêf guretene deme nêwastene. Nêwastene yanî, vatêne, ama hetê jû ra kî amê vatêne ayv kerd, çelçuk qir kerd şî yanî, yakışmadı devlete. Ya. Mesela rojî meclis de qesey kerdêne, bugün bu çağda artık 2000 seneyi geçmişiz. O Tanrıkulu bir milletvekili va ke özür diliyorum Dersim katliamından dolayı. Zu melesk uza ve va ke ben hiç özür dilemiyorum. Yanî hala no kafa. A serre kî qesey kerde. A serre vana. Ay, a serre vana, 38. 10 serre ave falan. Ya, ya. Yanî a roj mi gos da. Yanî van, vana o kafalar oradadır. Vana öyle bir katliamı ne bileyim, özür dilemiyor yani. Bir melezin birisi. Ama birisi de vicdanına danışarak diyor ki özür dilemelidir diyor. Aslında meclis de orada. Zonê ma devam kerime, Ap Mahmut. He, zonê ma, ya, vano meclis gereke tayê çi, î qafê gereke tayê çi, tayê fikir bivurîyê. Artık 2000'i geçtik ya. Ayv o yanî. Ya. 2000 serra vêrdîme ra. Ya, ya, ya. Vana ewro Dersim, katliamê Dersim qesey kenê ke özür dilemiyorlarsa, o ayvî, o da onların ayıbıdır be. Ya, ya. Peki Ap Mahmut, tertelê Zazu ser o qesey bikerime. Ma hem vake olvozu ra, nîyadozu ra. Tertelê Zazu de herhalde pîyê to kî bî, yanî şîyo. Apê mi, pîyê mi tey bî ya. Ya. Ça şîyo uza, eve kam mordem ra şîyê, se kerdo? Hüseyin'im, vatena dîne tabî ma rê dire rê yîne qesey kerd a mesela. Ya. Tertelê Zazu de. Zazu urzenê ra, ayaklanıyorlar devlete karşı herhalde. Xarpêt îşxal kenî. Ya. Îşxal kenî, waxt çê Doğan Dedî mordem urusnenê ke kut, tam uza rind nêzon. Sarê Dêrsim urzenê ra yenê, pêro de benê top. Vake ma 250 nêz çond mordem bîme top. Pêro de. Ya. Her aşîre ra kî bî. Vake o son de ma gerek ke hetê Zazo, hetê Paloy şîme bover, Zazo ro dîme. Î kotê Xarpêt ya. Ya. Maksat oyunê dîne bozmis kerê. Ya. Vake ma pêro de bîme top, vake ma kemera gurz estê, kemere, quwete. Ya. Vake ma kemer est, vake mi xeylê ke pêrine ra jêde est, vake veng da Silê Sur, Silê Sur Demeniz bîyo, çok meşhur. Ya, ya, namdar o. Vake Silema bê, Silema kemer erzîne, vake Silema ame. Vake kam kemer esta, vake Ba Uşên esta, vake ez pîrê mi ke hata uza esta, ez ên dê ra dot nêerzên. Kemer vake ma, yanî deneme kerd. Vake ma bîme hîrê qol, hîrê qol de. Kam kam bîyo, pîro? Wela her aşîre ra bî vake yanî. Vake her aşîre ra mordem bî, pêro mordemê ke seçme iyi aslında, yani sıra ra adamlar gelmemiş. Silahlı artık. Mordemê ke îş vênenê iyi, talancı. Ya. Vake ma hîrê qol de vişîyeme bover. Tayê dustê Golanê de vişî bover, tayê dustê dora cor, namê uza çik o, Nacip Bey. Oxîye acaba? Ya Oxîye, hetê zu de kî hetê Paloy de vişîye bover na dustê Pêrre de. Vake a sew ma tayê talan malan kerd, yağma, ama bî roza bîne bî veraso, eskerê Şêx Seîd cephe ca verda ame. Vake ma peroz ra tepîya dîne saate 2, 2:30, 3, ma ve dîne ra, ma ve eskerê Şêx Seîd yo ke cephe ca verdo amo, xebere gureta. Sarê Dêsim pey de bono tolan kerê. Xebere gurete, eskerê dey cêra ra cephe bozmis bî ame. Peroz ra tepîya ma ve dîne ra vake ma day zumîn, ma tifong nay zumîn ra. Vake tayê ma ra kişey, tayê dîne ra kişey. Alî Hesê Kur ve lazê xo Mustafay ra kişînê Oxîye de. O waxt kişîyo? A roze kişînê. A roze. Ya Alî Hesê Kur gineno ci, qula ra veng danê vanê Alî Axa gina ci, lazê xo kî heyecan ra urzeno ra, Mustafa, o da kurşunu yiyince, nafa o cephe bozmis beno, cephe hep Golanê. Cephe Demeno. Uza Demeno danê pêro. Ya, Demeno êdî cephe ca verdan, meytonê xo de orasmis benî. O cephe ke bozmis beno, Xirançiko Sadizo, vanê paspir dayîyê mi, veng danê zumîn, îlk cephe ca verdanê. Yanî ta çîyo ke tolan kerdo zof çî tey nêardî. Pîyê mi vake mi mayînê tey ardî. O ci ma ve ser miletê ma ra vake ma dormê Pêrre de ser va mayîne ra kî ma da pêro. Vake a mayîne, neyse, meselek wertê ma de bîye vake ma. Neyse ne. Yani öyle bir talan, bir baskın olmuş, bir talan. Öyle büyük bir talan da değil. Onlar cephe, onlar gelip ilk Ahmet tey do pêro nîne êndî yağma ca verdo, çîyo ke post, çîyo ke talan kerê. Talan ca verdo. Peki apo, yê ma seveta tola kerdene şîyê uza? Teyna yanî seveta tola şîyê? Tam uza rind nêzon, wertalixê nîne xo ra rind nîyo dora avê. Rew ra rind nêvîyo. Wext mesela Şixê Bitlîsî dire rê dewonê Alevîyonê wertê xo de talan keno. Ya. Ewk de hetê Rew ra, zof rew ra. Rew ra, ya. 100 serre ave. Endî ke çiqaş o, yanî Şixê Bitlîsî vatêne ke. Îdrîsî Bitlîsî vatêne. Îdrîs, ya, Şix Îdrîsî Bitlîsî dire dew hetê Bingöl, hetê Karlıova, dew Alevî talan kerdê, şino. Rê ke amo Dêrsim de vişîyê naver. Kilama dîne bîyê. Heya. Virê rê vaj. Öyle bir aralarda Kilame kit ve ez vajî. Kilame kit. Enî yo? Qit, qit. Heya, ti vatêne. Qit ve apê xo ra, ya. Bir kilam, ewkî Alî Ap Welî va, ewk vatêne. Alî Şey Pasra. Ey kilam vatêne. Ben onda duymuştum. Hesî, hesî. Ewk vatêne na, het alora zu ap Hes bî. Ey kilam vatêne. Onda da duydum. Neyse ne, öyle bir aralarda bozukluk var. Yani, ya o millet xeylê zono, zumîn zono. Ama din, ırkçılık, devlet araya girince kot werte, îşte devlet, îşte dincî, îşte ırkçı, îşte mezhepçi ki kot werte, her çi beno xirabin. Akrabîna dîn bozmuş bîya. Ya, ya. Ama herhalde mavenê dünî rew ra rind nivîya. Çike halayê Îdrîsî Bitlîsî rew ra ame hete ma. Yanî waxtê Yawuj de ame. Ez ki tabî van ke rew ame, nîye van nika ame. Zaman, werte zaman de ame tabî. Yanî yine o waxt hetê egemeno gureto, hetê dewlete gureto, hetê dînci gureto, hetê ırkçên gureto. Axlerîna xo bölü kerda, pilîna xo bölü kerda. Hedefê dîne Dêsim bîyo. Yanî ewro ki vana hedefê hukmat Dêsim o. Îyê ke meclis de nîşenê ro vana, Dêsim rê vana, vanê ke ben özür dilemiyorum. Yanî hen vanê. Ya. Peki apo, ti vana tertele Zazu de yê ma hefê halayîyê Îdrîsî Bitlîsû, sebeta halayîyê Îdrîsî Bitlîsû şîyo uza. Yanî sebeb çik o? O yeno ra to vîr? Yanî pîyê to se vatene? Çi qesey kerdene? Wala sebeb, wala herhalde teyna tola nîya yanî. Teyna tolan nîyo, bir karşılıklı mı yoksa bir fırsat mı? Fırsat o ke êndî talan o ke êndî çik o, nîvê dîne ra haşt nîyê wertê xo. Belkî fırsat o. Ama êndî cepê Îdrîsî, cepê Zazo ke bozmîş beno, Xarpêt ra êndî dağılmış beno, reyna peyser nêsono ya. Çike êndî ke kotê Xarpêt, Xarpêt tola kerdo, kotê depo, askerî depo de mayîn patlamiş bîyê. Terteleyê eskerê Şêx Seîd ra xeylê uza telef bîyê. Vake Şêx Seîd Xarpêt gureto, gereke şêro Malatya ser. Ya vake hata Xiraba Xan şî, Xan kotî yo, nata Malatya wo. Vake Xalîyo Sûr fişto ra, Şêx Seîd ser ra sono Xalîyo Sûr ser ra. İşte o zaman Şêx Doğan dedi, elçî rusnenê Dêrsim ke se kenê, êndî o Malatya nêreseno. Birayê ra vaj. Asya basmış ew kenê, baskın danê hetê Paloyî, hetê Zazo, sarê Dêsim. Eskerê dêk peyser cêrin ra, Reşet Şêx Seîd cephe ra peyser cêrin ra, derdê xo cêno, vanê dew ma talan kerd sarê Dêsim. Ez van, Doğan dedelerin bu oyunu oynadığımı desek daha mı doğru olur? Milet xora herhalde ki o fırsat vêneno. Çünkü milet Dersim talan ra hes kenî. Mesela Silo Suro ke ez van, işte Ali Hesê Kur, Mem Laz, bunlar o dağda yaşayanlardır yani. Ama hetî Şewkî, hetî Sey Rizay kî tey estî. Senik ê ama. Aşîrê Dêsimî jêder ê. Xiranciko. Şarkı Dersim vatene herhalde jêde înû şîyo uza. Ya, Sadizo, Hîzolciko, Xiranciko. Hudut der ê ya Mazgird. Ya. Jêde dîne ra bîyê. Ama Demeno Alı kî tey bîyê işte. Demeno Alı. Kuresu kî tey bîyê. Ya, ez to ra van, xeylê însan tey bîyo her kes ra, Kuresu ra. Ama jêde î Sadizo ve Hîzolco ra bîyê. Ali Hesê Kur ve lazê xo ra ke kişînê, veng danê zumîn vanê ke Demeno cephe ca verda. Ali Hesê Kur ve laj ra kişî, Demeno derdê ma cinazonê xo gureto. Nafa Sadizo ve Xiranciko ra cephe ca verdanê, peyser vozdanê hetê çê bi ser. Veng danê zumîn vanê, baz de vanê, paspir dayî me. Vanê, kaçın, Şıx Said'in askeri etrafımızı kesti. Ve kaçıyorlar. Kirdaşkî nîya vanê, nîyo? Kirdaşkî vanê ya. Ve ilk cephe ca verdanê. Yani o talan malan ca verdanê. Talan artık, talan da bırakıyorlar artık. Ti ewro ke nîyadana, vana sayîye çê Doğan Dedey de Dersimij şîyo uza. Yani sevev na o, ewro ez tam, nîya vana. Rind nêzon. Ewro çitur vînena apo? Valla ez, şimdi Dersim de talancık estê werte de zona. Fırsatçı. Ama daha ondan evvel, daha dora avê zamanın içerisindeki o birbirini sevmeme, zumîn ra hesnêkerdene, zumîn ra dismenbîyayene, haştî werte de çinî beno, belkî tayek deyra, tayek talancîn, tayek persê çê Doğan Dedî kenê. Uza pêro de amê pêser 250 nêzon çond mordem va. Pîyê mi va ke ben yazdım dedi. 150 mordem. 250. 250 mordem. 200, ya. Ya, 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 zona ya. Ya, vat zona ma zona. Xeylê milet şîye. Xeylê şîye. Pêro çekdar ê. Pêro sefkan ê, pêro savaşçı yê. Çond tene kişîno uza, zonena? Wela xeylê mordem kişîne, Sadzo ra xeylê kişîne. Nîke vo, Sadzo ke vozdanê, eskerê Şêx Saîd pey ra nano pa xeylê mordem kişîne. Apê mi Qemer beno dirvetin. Apê mi hadise de. Ya, hadise de beno dirvetin. 1980, 88, 89 de apê mi hona ameliyat, linga xo ra ameliyat bîya. Kurşunu ci ra vet. Allah Allah. Ayakları şişmişti. Lingê xo mosavî. Zana. Pîyê mi berdo Xarpêt, berdo Xarpêt hastane de qayt ci bî. Vato amca, vato zere de qerşun esta. Ya vato amca, va ca to dirvetî, dirvet esta. Dirvet, ey vato, ma her cayê mi dirvetin o vato. Allah Allah. Vato, linga xo misna ra ci, vato ke ta de qerşunî ginê ci. Yine berdî fotoğraf, film ontî ki qerşunî parçe teder o. Gino kemik, kemik ser o kirez girêdo. Parçe qerşunî. Uza mendo dema. Ya o ki, ama o parçe qerşunî ci ra vetî ardî tey, tey ardî yanî. Ti va ke pîyê mi va ke mi defter de not gureto a hadise ser o. Ya pîyê mi va ke mi pêro name yazmış kerd va ke. Allah Allah. Haq. Ti dîya a deftere? Nê, nê. Yanî ey qesê dîyo. Va ke 250 çond mordem va ke ma pêro de bîme top. 250 yanî. 250 Ya, ya, küsur. Xeylê, xeylê çekdar şîye yanî. Ha, Dêrsim de ka, 200, 250 mordem ke şî Dêrsim, pêro çekdar, pêro sefkanî, pêro atıcı. Hetê qursunu eştene ra pêro sefkanê, westayê. Ya. Sarê Dêrsimî, hata waxtê ma ken bî, ma zu qersune tol nêeştêne, ma vatêne hêf a. Peki apo. Mesele bîn qesey bikerime. Hanî to naye ra 40 serre jêde ave dergîye de nuste wendo. Ha, mordemune Şix Said amo Dersim, çê Sey Rizay de meyman bîyo. Ya. A nuste ra tepîye pîyê to de qesey kerdo. Mi dê ra pers kerd, pîyê xo ra pers kerd. Pîyê xo ra pers kerdo, heya. A mesele hele tene qesey bike ama rind qesey bike. Lerz meke. Lerz meke. Sene dergîye vî, kam çi nust vî, uza ra sifte bikerime. Valla Uşên, ez herhalde bîyo kokim, zof rind qesey nêken endî. Qusurê mi de nîyamedî. Estağfurullah, estağfurullah. Kemîya ma tabî ki esta ma. Estağfurullah. 90 serre biz dayak yemişiz. Ma ki yeme serre. Honde qere gunik ma ontî. Neyse ne, ya mi dergî wendim, 80'den evvel bîya, 75, hot, hota heşt. Mi pîyê xo ra pers kerd, mi va, mi dergî wende, dergîye de hal mezal nîya, tayê vanê ke Şêx Seîd elçî rusno çê Sey Rizay, vato dest ma de, ma dame dewlete ro. Ya. Mi va na qese dorxe ya, ti waxt, ti na, o waxt werte de bîya, mi va îşê de nîyanê bî çin o. Ya va ke Sey Riza xo rê kotî, Sey Riza va ke honde werte aşîrû ra vêrenê ra sonê çê Sey Rizay. Va ke Sey Riza aşîra xo rê ancax hukim keno, qesey keno. Sey Riza vana wertalixê xo çin o, va ke wertalixê dey û aşîre. Ya. Ma va se bîyo, raşt qese de henî bîyo, va ke hîrê mordem Golane ra ewk rusnê, va ke axayê uzay Nacip Bey, Nacip, Nacip, Necip Bey. Ya. Va ke rusnê, rusnê Şênîya Axo. Golane ve Şênîya Axo ra naver boverê çem ra, zumîne zof dûr nîyê. Va ke amê, amê çê Sey, çê amê çê mîrî, nonê xo sano xo mîyê tey ardo. Ne, son de xebere da mîrî, vato ke hal mezal nîya, vato Necip Bey elçî rusno falan. Sipê ra to de qesey bikerê. Ça yenê Şênîya Axo? Valla wazenê ke mîrê Şênîya Axo aşîrûnê Dêrsim, ama mîrê Şênîya Axo qesê xo pere keno Dêrsim de. Çareku ra vana? Çarekun ya. Ama mîrê ya. Rusnê çê de yek. Çê Soşên Bey apo. Çê Soşên Bey, eke sipê ra beno. Tabî milet mîrî ra vano ke nîne non sano xo mî nao têr ardo falan. Veng danê ci, sonê huzurê mîrî, mîrî vano ke sima xêr amê ama yê mîrê sima vano nonê sima ke mîya sima ra o, çorba ma zu qezan de nêgirîna. Mîr vano. Qesê ma zu ewk nêkuno vano. Zu qav nêkuno. Çorba ma zu qezan de nêguyena. Tabî ke sond, eke sond de bîyo, ama uza nonê dîne mî ra bîyo, sarê Dêrsim pê dîne tenê zirava kerda. Dest no mî ra, dest no mîyane ra vato, va çike, ey vato awtirse. Vato awtirse xo bide mi, ez de xo, vato îfada to ez de girim. Alay etmişler o şeylerine. Pê kay kenê. Pê kay kenê ya. Heso Qardaş, Heso Qardaş vat ve herhalde. Heso Qardaş vat ya. Alay etmiş onlarla. Doğru, zirava kerda endî kise ke. Ama sipera mîrî cevap ci nêdo, vato ke nonê sima ke mîya sima ra, çorba ma zu qav de nêgîrîna. Peyser şîyê yanî. Heya, no muhîm o apo, yanî jêde vatêne meyman bî çê Sey Rizay. Ama tabî pîyê to a meymanên kî nîbeno vato. Hanî eke şîyêne uza xevera ma bîyêne falan, çîyênen kî herhalde. Bak, werte na aşîre ra nêvînir, nêsûn uza ya. O kadar yola gitmezler öyle. Gerek yok bak. Zaten o waxt qesa Dêsimî, qesa aşîro pêrune zu mordem de nîya ke her aşîre pîlê xo esto, di pîlê xo estê. Gerek î wertê xo de qesey bikerî pîl. Onun için Sey Riza uza, ke şêrê uza kira, Sey Riza bes nêkeno teyna qerar zî. Ama nêşî uza nêreste. Yanî va ke kotî ma wertê honde aşîro ra vêrene ra son çê Sey Rizay. Va ke îta nejdî de amê vî çê mîrî, çê Sosen Beg, hîrê mordemî amê vî, to rê qesey kerdî. Va ke nonê xo sano xo mî tey ardo yanî. Nîne sofra, nîne de, î Sunî yê ya, hetê ma ke Alevî, î ke amê, nonê Alevî nêwenê. Ya. Sofra Alevî de rê nênisenê, coka mîrîk vato ke nonê sima mîya sima ra o. Ya, Heso Qardaş vato. Ya, yanî Heso Qardaş xora pê zirava kerdo. Ya, ya, pê kay kerdo îşte. Ya, pê kay kerdo. Ama mîrîk vato ke nonê sima mîya sima ra o, yanî çorba ma, qesê ma zu qazan de nêgîrîno, zu qav nêkuno. Nika apo, di serr ra ave kitav vejîya Tirkîye de. He. Vînena? Heya. He. Di profesor hazir kerd. Evet. Dosya mehkeme Şêx Seîd ser o na kitav. Öyle mi? Heya, di serr ra ave vejîya. He. Xete mahkemû veto. Ya. Mahkeme de Şêx Seîd se vato, mordemîne ho se vato, çitur îfade do. Îşte pêroyîne kerdo kitav. Ya. Na kitav de çor zaw de aşîrunê Dersim ser o kî Şêx Seîd qesey keno. Öyle mi? Heya, vano ke, ma ke îşte este Diyarbakır ser, Xarpêt ser, pey de Dersimiz de dêne pêro. Çekdarna ma. He. Dersimiz nêvano, vano Qizilbaşu da dêne pêro. Tamam. İşte o olay. Yanî dema qese pîyê to rast a. Tabî, tabî, rast a, hem kî Şêx Seîd kî yanî tasdîq keno. Wi qal keno ya. Ya, ya. Hem kî vano hetê Vartoy de kî çîyo henen bî. Yanî. Ya, hetê Vartoy de ken bî, Karlova de. Hetê Vartoy de çê Zeynelê Talî. Ya. Îk danê piro hetê xo de. Ya ben, o kam o? O kam o apo? Î Xormiçkan ê. Allah Allah. Haqo. Zeynelê çik vake? Zeynelê Talî. Zeynelê Tal. Ha. Yine kî o hete do piro. Velhasilî öyle bir hengeme olmuş o zaman. Hengeme de henî bîyo ortalığa nîno dîne de. Sade Dêrsim de nê, hetê Vartoyî de kî bîyo, evet. Şêx Seîd mektuve rusno uza. Öyle mi? He. Pîlûnê Xormeçiku ra. Ya. Vato ke seveta dînê îmanê ho, seveta miletê ho biyerime, bêrime werte, dame ro hukmet ro. Yanî sima poşt ma de çîyo enen nusto mektuve de. Herhalde pîlûnê Xormeçiku kî îxbar kerdo hukmat ro. Ha. Vato Şêx Seîd mektuve nîyene rusno. Yanî ma poşt nîdame, xeverê sima biwo, rew ra hukmat xever gureto. Yê ma rê yanî. Ya. Yanî nu kî çîyo de enteresan o. Ya. Tabi apo, to ra gore 38 de kî hanî Dersimuz teyna mend, keş nêame yardim. Evet. Tertele Zazu de aşirunê ma nîya kerdo ya. Evet. Çire naye esta? Valla nêzon, şey, Hüseyin'im, şeyi anlatmaya, hatırlamak istedim. Vake, eskerê Şêx Said ke vake ileri gidiyordu, ke avê sono, vake vano, piro de hukmat şino. Parolası da odur. Piro de hukmat şino, zonê ma vanê. Kam ra vato? Yanî esker wertê xo de vano ha. Cesaret dano zumîn. Diyağ dano. Ya, piro de, parolası da odur. Piro de hukmat şino, piro de hukmat şino. Sarê Bingöl ta 30-40 serra avê ma yî yaşlı ma tey qesey kerdê, yîne ken va. Vake parolası da oymuş. Vato piro de hukmat şino. İlerleyince. Vato ke avê sonê hucum kenê, vake parola xo wa, hala, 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 piro de hukmat şino, piro de hukmat şino. Böyle bir hengeme geçmiş. Nika hengeme de hene, tenge de hene, perde de hene vêrda ra. Vat, hatta çîyê de bîn va, vake 38 de se bîyo. He, 38 de hanî ma teyna mendime ya, yê ma. Ya, ya. Dorme ra yardim nêame. Yanî tertele Zazu de kî aşirunê Dersim şî Zazu ser ya. Ya. Teşîrê na tola kerdene, teşîrê şîyene. Ya, ya, ma o waxt de. Çitur nîyadana? Valla vatêne ke Malgao ke werte de mende, o hetê Nazmîye de qesey kerdêne. Vatêne ke Malgao ke werte de mendo, sarê hetê Bingöl Zazayê vişîne naver, amêne o malê mao ke tol mendo, o berdêne. Yanî yîne kî Malgao ke werte de mendo, vake î berdêne, berdo. Ya o da talandır. Yanî bir hengeme, bir hay hengeme. Kam ke se kerd, o zaman jê ewreyî nêbî o waxt. Partîye çin ê, îdeolojî çin a, toa çin a ke? Tabii, tabii. O waxt mesela ma nîya vame, xo rê ma wertê xo de hetê xo qesey keme. Ano hetê Karadeniz de kî talan var. Ya, ya, her ca de bî. Toroslarda da var. Ankara de bî, apo, Ankara de. Ankara'da da olmuş dedim. Ya, ya, Ankara de bîyo. Hetê meclis de tolan bîyo. Yanî. Meclis kî no ro. Nu wendo yanî. Yanî de. Hem kî 40-50 teney jevek bîye heta Ankara de. Yanî. Ya, böyle bir hengeme o çağ var, o çağ ortam zaman öyleymiş yani. Bunu sade getirip ma hetê zûrî bar nêkerîme, her cayê Tirkîya naro. Ama po ci waxto ke cumhuriyet qurmiş bî, pêro namê dîne kerd Karaman. Nêzo vatêne, î pêro bî efey, bî Karaman, ê ma bî eşqey. Namê dey çik bî, nêzo Çakırcı Efe, Bıçaklı Efe, nêzo çik. Ya, ya, hete İzmir de. Hete İzmir de. Hete Bolu de. Ta uza efey bî pêro. Nêzo hete Karadeniz de. Ê ma bî eşqey, ê dîne bî Karaman. Aslında aynı hengeme her tarafta var yani. Bugün bile hona testara nêkenê. Ewro kî hen nîyo, ewro kî hen nîyo. Nîya ewro kî hen nîyo. Ez to ra nêvan meclis de qesey keno, zu vano ke Dersimlerde 1000 defa özür diliyorum. O tek vano, o zu melez vano ben dinlemiyorum. Halen o kin munzeno. Meclis de devlet, hükümet namına oturuyor. Namê hukmat ra, namê hukmatê dewlete ra. Türkiye wana, Türkiye wana hurênda xo de ro nênişta. Demokrat ro nênişta. Wana ırkçı ve dincêne, mezhepçêne kena. Her kişi beno xiravin, yanî virende rind vîyo, to ra vaj. Bir zaman, waxtê. Yanî 40-50 serr ave honde xiravin nêbî. Waxtê, waxto ke ez, ma şime eskerî, waxt sakin bî. Dirê ser bir zaman. Waxto partî bî jêde, ırkçılık bî jêde, polîtîka bî jêde. Birayê vajî. O meclis zaman zaman bozuluyor. Nara tepe sebeno nêzon. Ez to ra nêzon, vijêr nê perey wana. Meclis de nano hurê, zu vano ben Dersim'de özür dilerim, tek vano ben dilemiyorum. Ya, ya. Tayê olvoj kî pers kena apo. He. Ti va ke kemer estene uza, hanî. Ya, kemera guj. He. Ya. Aye pers keno jü olvoz Orhan. Vano, yeno çi mana? Çayê kemer erzeno? Onlar kendi aralarında güç denemek. Orada bir kültür var ya, hep aşiretler gelmiş. Kim kuvvetlidir, kim güçlüdür? Kam kuvvetli, kam rind erzeno. Bir deneme, belki de. Ortaya da henkano. Orta xo de bir spor gibi. Necati Yurdakul vano ke, çê mi rê rê şîyêne, Pîr Mahmut Yıldız hem va ke, mi hona hesna çûyênen. Kalikê mi hen nîvatene. Necati vano. Necati Yurdakul. Kalikê dey orte de bîyo acaba? Yanî dema mesele bîn heşîyo pê. Aye vano. Nêzon, ney ke xora şîyê werteyê milet de bî, pêro de ke ame pêser 253 mordem pîyê mi qeyd kerdê. Pê qeleme ra. Eve qeleme ra va ke 253 mordem mi qeyd kerdî. Peki, pîyê to o waxt çond serre de bîyo apo? Tertelê Zazu de? 1800 doğum, 1897, 98 doğumlu yo. Yanî 30 serre de bîyo. 30 serre de bîyo, evet. Zewejîya yo ya kî o waxt? Ya, zewejîya ya. Çike wa mi, ablam na pîle, 20 doğumlu ya. Tuanî öyle bir wert. Se vana, Sakîna? Vana tirkî? Vana tirkî werte meke. Pîr Mahmut? Vastene Şêx Saîd hilafet vîyo. Yanî sare wedardaene Şêx Saîd hilafet a. Herhalde zona. Ama parola xo de vano ke piro de hukmat şino. Tamam, tamam, zon, heya ti vake. Van na sevet ra acaba Dersimij şî inu ser? Yanî hilafet ser, seveta hilafet sare wedardaene ya? Wele yorum, nika nîya tahmîn kerdene ma bes nêkeme ke nîya vajîme. Heto jû de talan esto, heto jû hetê, het tutmak, hetê dînî cênî veyahut hetê dînî cênî. Heto jû de talan esto, heto jû de yaxme esto. Heto jû de hona cehalet esto. Heto jû de kî ti va ke Doğan Dedey xapit. Ya, Doğan Dede, çê Doğan Dede ra elçî rusno. Nîne de qesey kerdo, kam de qesey kerdo, ê mi vîra şîyo yanî. Ya, ya, yanî kitav de kî esto. Öyle mi? Ez jêde malumat nîdan, vazon ke to qesey bike. Ez biraz hem işte o düğüm, vanê o gire kemera. Ez fekê dîne ra qesey ken, yanî îyê ke şî do pêro kotê û ceng kotê û herb kotê û hengeme. Zonê dîne ra, vatena dîne ra qesey ken. 56 serre ra avê ma zumîn ra hesno. Tabii. Yanî werte de honde ser vêrde ra ma, ma ta çî ma kî vîra şîyo artık. Ya, ya, elbette. Yanî tarîxçî vano ke, hanî Cumhuriyet noro, çê Doğan Dedey rê elçî amo, hete Mazgirt de herhalde. Aşîrunê Dersim de ameyî têlewe. Mazgirt perre eşte ca, he, he. Heya, vato ke yanî sima lewê Şêx Saîd de memanê, CPC rê dustê de hukmat sima rê tivar kero, hukmat hona sifte noro. Eke nîya nîkene, sima binê lingu de sone. Eyvallah, tabii ki. Daha iyi, daha hızlı. Qesey kerdo. Yanî tarîxçî nîya vano, tabî nîya deme xapito yanî. Hem vajîme xapitene qese de rasta xeleta nîzona ama tarîxçî nîya. Nîya wazenê ke Şêx Seîd zof qewetli nêbo, sarê Dêrsim biraz tenêna savaşçî. Wazenê ke Dêrsim hetê Sey Seîd nêcêro. Neyse, yanî hetê yazî, qeydê yazî başqa ro, ma hafıza ra qesey keme, qesê fekî yo yê ma. Îyê ke o zaman no wertê, î kardê wertê, î gurdê wertê, hengemê de gurê, îne ma rê qesey kerdo. Kemîya ma muhakkak ki zof a. Ma vîra şîyo tayê, nameyê ma vîra şîyê. Ama karınca karınca honde ke ma vîr de mende qesey keme yanî. Elbette, elbette. Onun için de nika nêvan ke yê xirabine, nê rindê falan. Ama orada bir padigas esto, herkes hetê xo ser onceno. Dewlet esta, halk esto, qom esto, kultur var, nêzo, dincilik var, ırkçılık var. Hona ki heno yanî, Türkiye hona bir demokrasiye oturmamış. Nika dayîna jêdîna. He, dayîna jêdîna. Yanî bir zaman nika wextê Cumhuriyet de o Dersim ağacını, Dersim selvisini dalını, bucağını kestiler. Tek, tek dal yaptılar, tek bucak kerd. Gile, daro ci ra kerd yanî. O milet o wertê xo de hast bî, wertê xo de zonê zumîn zonî, hîkaye zumîn zonî. Tek, eke tekçîlîn kerde bî, tekçîlîn, to hona hurênda xo de vîro nînişte yanî. Gerek zumîn qewul kerê, waze tik heno. Mi çay va ke xapitene acaba qese de rast a, rast nîya. Zona? He. Yanî virênu kî zof kamil vîyo, zonax vîyo, yanî hen jü elçî yeno Dersimiz xapneno, nu kî xelet o yanî. Tabî ki kemîya kî. Ama uza de tam rind nêzon, yanî ma vame ke falan çe ra xever ama, o çe ke kam o, îk nêzon. Yanî o çe ke namê xo kam jû, o çe ra o îk nêzon. Çe Doğan Dedi vam, orte ra vejîm yanî. Ya, ya, tabî ki. Elçî kam o, namê o çik o, aye nêzoneme. Nêzoneme ya. Kot amê pêser, kot qesey kerdo. Ama pêre zof qesey kerdêne, pêre de. Pêre hudutê Xarpêtî û Dêrsimî ya ya. Ya hudutê Palûyê Dêrsimî ya. Sima uza ra nika vanê çik, pêre ra vanê çik nika? Çarsancaq. Ha, ez Çarsancaq kona. Virende vatêne Çarsancaq. Nika Perî, Perî. Perî, nika vame Perî, kona van Akşî, Ak, bilmem. Akpazar. Ha, namê Tirkî Akpazar vana, ya. Bugün namı vurnenê, nêzo. Ya, ya, Perî namê çem yo. Uza çem sono ya. Ya, ya, Çarsancaq hetê pêro, ya, ya. Akpazar nika nahîye wa, belediya ho esta. Nê, xora waxt ki nahîye bîya. Ya, ya, zof girs bîyo, Hermenî uza nistene ro. Muxindîyêk nahîye bîye. Ya, ya. Herhalde fabrikay, mektevê Hermenî falan kî tey bîyo o waxt. Pîyê mi şî uza rê wendo serre. Wendo? Pêre de ya. Haq. Pêre de şî mekteve. Uza mektev ruştîye va ke ma, herhalde ruştîye bîye. Senî mektev, ortaokul. Bu Kevorkyan esto apo. Yanî pîyê mi şî uza wendo. Nustoxê Hermenî yo, nustoxê pîl o. Valla nêzon. Miletê Hermenî ra o Perîye ra, îşte uza dewa Xoşê esta. Xoşê ya. Xoşîye ra, Kevorkyan. Hala hala Xoşîye ya. Ya, ya. Xoşîye yanî dewe de rindek a. Ya, ya, fekê Perîye der a. Fekê çem der a, ya, ya. Kevorkyan kî îşte uza ro, yanî nustoxo de pîl o dîna de. Ne, çok güzel ya. Yanî, tabî ma xo ra en tam namus zome, veyahut da vame ke ma ra nîya va. Qusur de nîyamedê, ma nika vatena ey û hengemê ey waxt qesey keme. Kemîya ma muhaqqaq zof a yanî. Estağfurullah, estağfurullah. Waxto xora ti zona bese nêkerdo, keş bese nêkerdo, toa yazmış kerê caronî. Xo rê kam ke yazmış kerdo, dewlete yazmış kerdo. Ma, yine ma yazmış kerdîme. Yanî ti zona yazı ma de çine bi yanî? Nika yazı yazmış kerê kotî ronî? Ya. Arşîvê sima çin o, suka sima çin a bira. Ya, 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 rast a. Yanî, zona bir sürü secere çê ma de bî, pocu, o çik bî, Tunceli valisi ame, o secere guret berd. Kam? Kenan Güven? Ya. Yanî bir yazılı tarih o, çê ma o yanî, ma Kuresu. Ben son Arşivê pîyê to vî? Nê, o çê Kuresu de vî. Yanî çê ma de, Nazmiya de çê ma de vîyo. Dewa Kuresu de pozu di doman uza sey bî. Yine dewa Kuresu ke talan bîya, yine o secere gureto remî şî. Pozu çê dîne de vêja 1952 de. Kenan Güven berd tu vake. Ya, ya, Kenan Güven berd. Ne tercüme kerd, ne şey kerd, Mustafa, şey, Musa Ateş da mahkeme ci ra guret tepîya. Peyser ard herhalde. Yani bir yazılı o vardı elimizde. Başka, o ki Kenan Güven abi bak yasaktır bunun. Neyqeyt hatta çê sima de vindim. Peki, vastene ke Dersimiz sunni kero? Ha, hona ki, heni to. Hona ken ken, hona ken ken. Hona ken. Ha, xora çi xêr diyor, sunne çi xêr verdim. Wes war ve apo. To jêde meqefelnine. Haq rajî bo. Ma uşênim ya qesey keme, kotime neway serre bi. Qolay nîya ma. Qeregunîk zof dîyê ma. Katliam dîyê ma, surgin dîyo ma, aşağılama dîyo ma. Nêtorine bes eskerîye nêvatêne ke ez Dêrsim ra wo, nêtorine. Ti programê bîn de vat vê ya. Ya. Ma vatêne ya, vatêne ya Erzingan ra wo, ya ki vatêne Xarpêt ra wo ez. Ya uşênim, rind ke sima estê, rind ke ma ra pers kenê. A vatena ma ke nika ma sima de qesey keme, o içimizde, beleğimizde öyle duruyordu. Ê ke meraq kenê, yenê ma ra pers kenê. Ya. Ê ke wayîr vejînê. Ya. Vanê apo sima waxtê xo de çi dî, çi nêdî? Dewlete sima rê se kerd, sima dewlete rê se kerd, dîncî se kerd, sima qey qir kerdî? Ma ra tayê çi pers kenê domanê ma? Ma dîne ra vame, misena se kena vame. Pefin nîcema, meterse. Ya, öyle, ma zof meraq de henênî çin o ma de, ma keş nêqirnem, keş nêkiseme, keş, biz zalim, zulüm taraftarı değiliz. Elbette. Ma daima hetê haştîye dirîme, desta hetê birayînî dirîme. Tarîxê dewleto de nîyadana, tarîxê dinya de nîyadana, dinlere baktığı zaman kan kokuyor. Irqçê de nîyadana onca heno. Her veke irqçên ra dinci ser o her veke kerdî, hona ke ey kenê yanî. Malzeme de rind o ha. Ya. Bawa xeylê gosedar, xeylê nîyadox kî vano ma zonê sima nîzoneme, nîsome ser. He. Înu ra kî tabî af vazeme, ma vazeme ke tayê çî kî zonê ma qesey bikerime, olvozo delal coka zonê ma qesey kerd, qusur de nîyamedere. Ya, tabii ki wazenê ke bimisê ma sava de, wazenê ke xeberdar bê. Ama zonê ma hao benê vînd. Ma gereke zonê xo rê ki wayîr vejîme. Zonê ma îspatê ma o. Îk qusur de nîyamedî. Ama zonê dîne xeylê misayme, îk tenê zonê ma bisin bira. Madem ke zono, madem ke jubîn ra hes keme, qe ke nê tenê bizonê ke ma savame yanî. Ama çitur bimise yanî? Mekteb çin o, ta çin o. Ma de qesey kenê, belkî hen misene. Ya qesey bikerê. Ama biçarnê tirkî, biçarnê frankî, biçarnê îngilîzî, misenê. Nika ma tabii ki zonê ma qesey kerd. Nika zonê egemeno mutever o, yê ma mutever nîyê zonê ma. Aynî qusur de nîyamedê. Ewro ki ma zonê ho qesey kerd. Ma her roz zonê dîne gos dame ma. Nî tabi ma rê nejdî yê, tu zona. Ez zon zan. Yanî olvozê ma yê, tayê kirdaşkî zonenê. Tayê tirkî qesey kenê, olvozê ma yê. Yanî ya, ez zon. Wazenê ke ma çi qesey keme, aye bizonê gos de ama tabi. Fam kerê ya, ez zon. Kerime yanî. Ma ewro nîya îcab kerd, ma zonê ma qesey kerd. Reyna tirkî qesey keme bira. Beno, heya, beno. Arkadaşlar, bir programda da Türkçe konuşacağız. Mahmut Dede ile öyle bir karar aldık. Çünkü çok sayıda arkadaş biz anlamıyoruz diye sistemlerini iletiyor. Heya. Ama bu program da bizim dilde oldu. Bazı şeyler de kendi dilinde konuşulduğunda daha değerli oluyor. Hen nîyo Ap Mahmut? Ya, ma zonê ma, kilitê ma, zonê ma, îspatê ma, ma zonê ho qesey kerd. Zonê ma ki hao beno vîndî îndî. Herhalde ke ma çewresê dey dame. Zonê ma. Nê, nê, zonê ma nîmireno, ez nîterson. Na çax de nîmireno. Çike yazmış kerdo, maneno, ez to ra vajî. Hem ki ete înternet de zof beno axme, milet nîyadanê, gos danê, misenê. Zof rind e ya. Domonê Zazayê Sunik yenê hetê ma de reportaj kenê zonê ma ra. Eyvallah, eyvallah. Selam vaze sarê Berlin ra. Biraz, mi ti ki qomê ma ra selam vaze. Sarê mi ser o, sarê mi ser o. Sakine rê ki wes û werîye ho van, Sakine ki xeylê yardim kerde ma rê ewro. Nawa, Sakine nawa. Sakine Güler Gül Berlin ra. Wes û war be. Bê aynî. Toa nîbeno, toa nîbeno. Milet nas keno. Valla, îyê ke ma gos danê, îyê ke ma nîyadanê, îyê ke ma fam kenê, îyê ke nêkenê, pêrune rê hurmetê ma esto, saygıyê ma esto. Bizde taraf olanlar veyahut olmayanlar sağ olsunlar. Biz bugün bizi konuştuk. Yani ma xo qesey kerd, wextê xo qesey kerd. Pî kalikonê ma ma ra savat çi qesey kerd, ma o qesey kerd. Tabii ki werte de kemîye xeylê esta. Ma, ez xo ra 56, 57 serr o Almanya der o. Eskerî ve mekteb ra ki werte kerê, ancak 10 serr Tunceli de, Dêsim de bîyo pîl. Ama ma sond werd na omnon de pîya fetelîme kowu de. Valla bese kena acaba o şey? Tabi, tabi. To con fetelîme. Bak, hata kotî şîme, xora ke bese kerda amo hata, son olarak ez wazen ke bêro Dêsim, çike hewnê xo de ez uza ro, hayalê xo de Dêrsim der o. Ora leyrê uzayîme, uza bîme pîl. Eyvallah. Rindê, xirabê, ma ke çi dîya, uza dîya ke. Sanika uzayî, hîkaye uzayî, kulturê uzayî, duwa uzayî, Dêrsim ya. Ma domanê uzayîme. Onun için ma uza, hewnê ma de ki uza ro. Xeyalê ma ki uza ro. Ama ne yazık ki nika kemer, kemer ser nêmenda. Eserê pîyonê ma nêmenda ya. Ta ma geveşîn kerda, ta sarê bîn zor do ma. Hona hata nika ki No hengeme wazeme, yanî onceme. Darm, amîme na qurbetu ginayme tawir, domonê ma ta amey dîna, ta bî pîl. Nika domonê ma yîne yenê memleket, dîne rê xerîb yeno. Domonê ke ta bî pîl. Ya, çîyo normal o, yanî hem beno îşte. Artık normaldir. Öyle olmuş. İcap kerdo ma ameyme ta. Domonê ma ki ta bî, domonî artık çike ma tey qesey kerdê, ey misenê yanî. Elbette. Jê ma hewnê xo de Dêrsim nêvênenê. Elbette, elbette. Olvozo delal, wes û war ve, sima gos de nîyade. Pîr Mahmut Yaldiz ra kî wes û warî xo van, hurmeto mi esto ey ra. Sima ra xatir vazeme. Bimanê weşîye de. Ya, ê ke ma şêr kenê, hurmetê ma ci rê esto, sevgîyê ma, saygîyê ma ci rê esto, bimanê weşîye. Ê ke hetê ma Xizir tey bo, Haq sima de bo. Allah Allah. Bero haştîye bo, rindîye bo, birayîye bo. Herkes ki yaşamış bo. Ne var yani bu dünyada? Ha, göçüp gideceğiz. Eyvallah, eyvallah. Lew na tu dest a, Pîr Mahmut. Eyvallah, Hüseyin. Bimanê weşîye de. Sima ki gurenayîş, sima gurenayîş de rind o, hem hetê qomî ra, hem hetê kultur ra, hem hetê tarîx ra, hem hetê îlim bilim ra, o ke ma yazmış nêkerdo, ey yo qesey keme. Keme kitab, ti meterse. Înşallah Hüseyin. Bimanê weşîye, Xizir sima de bo, Haq sima de bo, her kes rê, her kes rê hurmet, her kes rê weşîye, her kes rê can sağlığı. Eyvallah, eyvallah. Bimanê weşîye de, hata ke reyna. Eyvallah, eyvallah Hüseyin. Sağ olasın.